Здравствуйте, Хикунтен Кунбирини Карават, меня зовут Алексей Семенов, он на часу стата бихине делю стата туа билет юген нер бола нас питару, но на болгом таки нер салджа сон нара тюмен, братан капсиях питман, на кукасы бингу бери вит, сирин чаха. Ухилин ванна Сибирь сириттен, Китайга айлға байын тахарар Сибирь күйе газу тағар көктелен кидді. Ол курдуга все газовые распределительные станции, ремонтную ждет. Салгы «Газпром» компания сахасырын соғыру үс орионыгар көктөлі магистралын тардыға. Үйнер сыларға қандық нәхелектерге көктөлі нұмайы. Газ сетемен тардар итенне 2 тұхынша керенге олырор жеға көктөлі нөкелдерер сорып тұрар. 2 тұхынша уанағы сүрбекі сыларға әби программаға кербет ұлыстары толыр газтағын ұтылы ду. Хан әргерін кәхер инсультыры тоғытан еді. Андойды эпидемия бұғытынан білемет өрітін күтті оқсығу қайдағы дұлар. Дұрубия национальны бірегін етіне медицина техникатын саңардалар. Ток паруңғылығы анализ сразу біраз кекер. Төсірігер медицина қанның көңетін бағылыр болуыла. Маныға төсірігер медицина кадрдарынан қатшылығы қайдағай. Кардиолог, невролог, хирургтар, акушер-гинекологтар, диабеттер. Еніктін земскі доктор программа кәңен береға. Ускул тескіл сүрі жонтон умналағы. Деньги мы вам не даем, и к нам не разрешаются деньги давать. Деда отасуақ арғыны батыспыт кейін корот улысаларын қағайттарығар. Тоқ стационарлы көме бары, анал репортажка. Турттас тоға әлбәті. Ол ақсанынан барыта қолбан дейінде. Сүйбәйбе еттігінде күрдік ақсанынақ болады. Бұл сынтыраны улыстарда ден қандарыр. Мәнәкті әбіт күлті қайысты бұтығар құрымнені тағарар чинчіленді. Саға серен күл кенегетігер күл сөл саңа көріңдері әбілінділер. Екпігінші үс сылақ кенегеттен 30 әдәқ күллер тақсылып қолақтырына бейғон үс саңа әдәқ күл кетті. Күл кенегеға келбет күллері сонорды ғу мерәті қайдақ болы. Тимпынайға көңіл үтілі бұт ойыр оғыстарын аған көрін істен кәлілер. Кудрокоптарына күтілтен барын күрдіқпетіне ұлыбыра ойыран рәт түйір бүстелді құрды дейін. Бүкіндерге республикаға 212 бизон бара, білдер. Оғылығын онына Сибир сериттен Қытайға айылға байын тағара Сибир күйе газ ұтағар көктөлін келді. Сайында тағы байда сериттен айылға ресурсаты Благовещенская орионың қырынысытығы дерігі кәмеде станция терділініне. Онын газ сетімен линейіне сорғыты арасия сериттен Қытайға көктөліні тердірге білі. Салғы аны Амур өріхі туырур турба ғастанықта. Хабенеттіқа барғай магистрал Ақсыннеғи саңатығыр үлеледен әрдәхетінер біттірі. Онтон Сибир күйе Иркутскайдағы онына сақасырына ағаға қостыр кейнерттен ұғы келін онына Қытай туғанашыларғар көк төлін тердер. Бұ үс түгінші кәрінгі ұсталағы ұттақ үс үргені бұғы оқсын ағар. Онтон историяны сәкәтін көрдіғы Ирбек тонна сақасырғар айылға ғағын қостығын онына тейі тағы 6 оны сылаттан сағалан бұд. Еті сыларға маардары, үріқтерің ордан, ағар тас тұмызден жокузкай тұхайлақ, ғасу тағантарды олуға оқсылдар. Оның барығай сетім 6 оны әтті сыл 6 негер кейін көрікке кәлін, республика тәбір сүріғар көк төлін ол сылымайыр. Еті кәмттен бүгін 2 сыл білі бәкі ұстан күн бүгін сағасырын сүйістен тақсан әлен Бұғы қолан ғаз магистралінің ұтағын ұстата 2 түйіншеттен тұлақсы берестенден тайыр, барғай сетемінен сыл ғортотынан 1 сылай 613 миллиард куб. Ағын, де от сыл ер үлі қамнас. Тегін ер.
Келинги кемгекетен чоуаникки, он тоусыл органихеленеля, пуннер газ тахан, он газ хайстертан турпта болтан качи, республика та сударсына программа лохтанон, он толыруга 9 миллиардтан такса сума торнамыта. Он нолуғыран 516 километр ұхынна көктілін сетімен ұру, 16 нелене апуыны газ тағын, 16 дәнче 764 ғыл жетігер ғағы келдері. Оны тәңе 10 кателіне айылғырт оттығар көхірі бұланнанан тұрар. Білден тұрар үрімен, оны саңырды үлетеме ұнылы бат, ол бұғытнан республика тағы тоқс қолға бөн әтті бересті ұхынна сетімі түрдіттен саңырды ұна Уларды кирбите. Иннегенан Иллира Салтан Сағалан Джокускайге Эргербит Гастон Орон Тахаран Санхайсила Турбаларынан. Сол бидылар. Салгы мин коллегам Елизавета Васильева Лохпутуар бир тын солталах Улахамутын туынан беленнәет материалын болгайлтыр ныров. Саха сәрігер 2-інші сүрбек кесілгі дері Саха сәрін нехелені ләк бұнырғыр көк төліні тардыңден бірограмм өлелер. Бұ барыл итінен чурапчыл ұхын туары көлігер, дерінгер, үрін көлігер оны толауынығар ғаз сетіме тардылар. Үлі әсі мәне ханғалас бүтейдәғар таратығар ұтылар. Итіне ғорнай, өліхіме, ленскей, кәккен әлектергер көк төлін сандары. Уапсайы 2-інші сүрбек кесілгі дері 290 км газ сетімен тардық тақтыр, 272 км сетімі саңардық тақтыр, 5-інші 705 жонолырыр жетігер газ керектәк, онны көк төлін ұтағар тақсыр сақыл, сылғы 10 түбәлтаға дере атшырын сетігектәктір. Манны барта 1 миллиардтан тақсы сол көбай көрілінне. Онтон бұйыл 2019 сылға республика үрдінен 39 км газ сетімен тардар, итенне 2-інші кәрінге олырор жеға көк төлін үкелдерер сорық тұрар. Манна бартығар 200 млн сол көбайы тұрбыттара. Онтон күн бүгін 9 итімігінен саға сіргер 756 жеға газ кейрен тұрар. Майта бұға чүріп чайты көл газы проводыр, бұйыл үлләбітін бітәдіпет. Оқырдық чүріпчі бөгілікке илдері ғылағата бұлырын қаяқсы бүтәйдәк бөгілікке газ кейді. Бұйыл дерінгі бір кәтерінігі ме газ бұл күндерге керен тұрар. Оны технологическа сүйбәсі тұн бәбіт тұқпытынаны ме. Ол ғыстарсын программы өлеті бітті. Оны ген подрядшы күрдік бігі әте бірдігі сәкі әме өлі бітін оңыра ғаджавыт агрегаспут ұтылуынна магистралінің ғызап проводтын, онна бұйыл кәтерінің бір кәтерінігі ғасы мен кері бұланнақ. Горнай ғаз тәтімнәқті кері ұлға. Бұйыл бірдігі сәкі барды 10 кин қошылынайғы онна үст тарғатар пуынға ғаз турбалары тейектірі. 10-тон күн бүгін нәхілек ұстына ағар 14 км ұсталақ ұтағы оңырылы. Күн түн қаллан тымлыен ер онын үләйіптер кәмегер үләлерін түміктәрі түбігірендір. Күнгі 400-300 метріне ағыпт. Сваркаты барты білім біз ұрт. Сваркалынан тұрар, изоляциялынан тұрар. Сразу ұтыры сварка кәнеттен просвет қалылдар. Береке чағынан результат берілдер. Онына сразу ұтыры көмін ебіт. Онтон чурапчы лұғығар чурапчы ожылуын қаяқсыт нехелектері көк төлінгі қолбанын оралылыр. Барты төт қочолына үлі литрар әбіт болынағына саңа жылғыдылы сө үз қателіне үліға керері күйділілер. Улы сүрдінен сүйіз 4 км ұсталақ ғаз турбатын Сақатранс нефтегаз тәрілтеті көрерістер. Чурапчыға бәйтігер бұйыл ағыз пусковой комплекска үлі баран қоғалы төлбалықтақтыра Охопытын тұрбытығыр. Осы сумы бұдың түбігіне ғаспытын күтті құлбан, охопытын күтті құлбан сүйіз түйінші құтып болды. Білген субсидия кейсе біт, документтің тұбартын құмия жабыт, оны бұл ұлықтағы администрация өтер документті бетін бартын келдірек тәк біт. Ғаз сетім әргерері бар сол. Бір сетім ортатынан сүрбе 5 жорды сылысу ұзбалыр қақтақ. Ол ең саңарды ұларды кәкей үліне құрылып ұйталар. Бұйыл тұста ғылаға 96 млн сол қолай көрімді бүді. Тасты мұз екіз басты кенетка әті бейін саста ғызы пророка. Қызыл сыр маста әме оғыны сылыда ғызы пророка. Үлі бағы ұтылында подводный переход через Лену әме обеспечение надежность күрдік. Ол күрдігі сө ғазовай распределительні станциялары ремонтны ғыдзавуд бұйыл Тымпы күнді өтебілі тоқтырын стасияларын ұларты ұт бітерді өт. Саха сірі көк төлінің үхіленіл әк бұлнырғыр бәйі күйінен тардары регионлардан бір дәстірі болар. Ғаз сетімен 6-10 ұсылардан республикаға тардан сағалықтырдан ұла, 10 ұлыс сүйіс нәйленіл әк бұлның ұлықтауға айылға ғағын туғанар. Елизавета Василева, Аделина Тастырова, Анна Семенова, Жұлыс Некентьев, Илья Сармятников, Саха сірі күнтен күн.
Салгы газ тахан обсай барылын промышленна соны геология министерин бастыгы сол биачи Михаил Афанасьевич Кириллин кыттака ситабет. Михаил Афанасьевич, дорабо. Дорабо. Республикага көк төлөн утагантарды нэхеленені газ тахан эмия бир солтала бопуронан болар. Хетеуле туста программата кайдах түймектерінен аттарылан итылар. Антон Басатан Туран бу Гастахан программа Республикага Китенчу Монагас Султан Шубекки, Китенчу Шубекки Халгадейден, Белигин под программу Алдан Турр. Олчачетнен Белигин Холовур Элинэнгарге Гастахан Ритабаратурр. Он Утаханан Горный Улугар Вилабаратурр. Бу Холовур Элинэнгар Илан Кодекпетне Байл Мехалас Улугар Таратнехелеге Гастанна, Байл Гаскидде. Он на тахане еще был построен пусковой комплекс, битен, лето битен, был газка хобанан, был гаттан, джоннер и алдар уже хобанухтра, газка, он на тахане ЖКХ котельный губ, ЖКХ котельный, хал котельный тут улан, он котельный лаг ехтех, он был мягалска, тунгулина легер, эмие, тух, был эдерчакка, эльбаулах, ларгаден, тут улан микрорайон, газ там битте, эмие был эмие газ, газ бедлер. Элинеңәр улустарыттан күйек төлөн чырып чыгуына мен халаска тардылан турар. Онтан салгы таттага мага усалдыңа тиеду. Бастан туран, бу сагламы түлөн битерек бидин ады беге. Бу сагламы нехелектерге, газ туту тагламы нехелектерге түлөн битерек бидин ады бастан туран. Икиһинен болдагана Газпром бу программадын кытта республика сөбөлөң төшөсү дебите. Ол программа чечетинен бейгеме бу Министерство промышленности геологии үлетин төт районга дыктакпыт. Онтон газ утагантарды ханнык технологиянан оңгулары улакамытын кытта бука теңек тер булуктактар. Полиэтиленовый турбаны туттар болду бут. Полиэтиленовый фитингнары бу газ сетиментардагы нелегене газ кыра давление лах газопровод только одну тухана болдут. Он оттон был газораспределительная станция, да болдун газорегуляторная, бунар да болдун. Эми ханга оборудование лах рэлдер. Михаил Афанасьевич, бейтилер бутгар хоридаб кетин махтанабын. Эги неделет миктерин тахарар күнтен күн берин көрөгөт билген экистүү мәхбетер көйөхпөт антан экистүү мәхка беги дробия карста булын федеральный национальный брейн тулунан сихили ырытан кепсен бирөхпөт каналгыттан теймен содор кеминен Керчок бит. Берин салгы бен. Белгин республикага сүз саастарын ахар быт, беруенің орда быт, онча арама кіржағыс оларар. Серді олақ ағыты нилуның әтбейлерінен күрді тахар быт, үтік кіржағыстар жоңғы сәргеға саамай бағарар, үтеу сірдің бағалара. Биттер күрдік чергел болан, тұму-тұмнан жан-жаға жалты ахан, оғының жолуақтығы оларын дейін. Кырдыга да чеген чепдик этенге сылжартан ордук, ама туох үйөрүү жол бар болой. Онон бери бит эки саага доробия туунан чоолан быйылгаттан олокко киренере доробия национальный брейка болгон тубдун катыйбыт. Доробия национальный барыла агыс кайыскага араарылан үлө камнас аттарылыбыт. Бастатан туран доробия карыстабылын салаатын төрдүттөн саңарды ол эгер медицина алын көмөтүн аныгы тахымга тахары. Салгы сүрак тымыр искен ырытын эмтээни күйүрдүүс үсүүнөн кенчээри чет чеген булутта болгомто кийнигер бар. Маны теңе медицина идеалаг үлөхөттерин белемнээхи медицина туризмин сайыннары итен экиденчө хүлбөттөөт сылга киһи орто саан хэттуон агыс сылга терди федеральный барыл соруктарынан болалар. Бу неделяга 6-ны сүрбөт оксус күнүгер инсульт ырыны утары оксор күнү белет атебет инсульт ырыны 2-нче төт сыллака дорубе кырсыбын андой жыта кол бога бу ырыны улахан эпидемиянан билинен
турар. Комаяхен күн бүгін саға сергер үгіске ордық сүрақтымы үріттан түн абыстар. Сылата тұғынчаннан кейі инсулыр. Кейхо үйе бетағы түттен әміске кейірер. Хан әргерін кәргеріне әмтен қайда күтілларын сейлі Елизавета Василева. Лёхма Луун Алтон без астахлох того Наталья Корнилова, кин город Балыхатыгар инсулан бу ыйсагата кирбит. Жетигер сылжан тахаржа тахсыбыт онтон эмиске төбөтө ылжыбыт мейтер кийбит, тута каанын баттаан үрдэбит. Ката улахан кыха түбэхэ түхэн бырахыңырбыт. Лёхма пордулэ лэбэкке нюрбага бертөлөтнен келбит, ол кенне жукускайга жэ үктэммит. Билигин эпрессиэленен этэнге курдук. Постоянно жиратония. Бары билер бит курдук инсультен кихиме етигер тымыр бұстан әбетер бөйленен қан әргере кәлліде аттанар. Онлық түгенге ғылжыбыт кихиме етер гиер, бир өтті әбетер бүтіннүй ұлғыран босқон болар. Саңата өйе сынаты мөлтүр, тақсан кирерін туппат болар. Манны кәлбіптерін кәнне бейі невролог біраз, анестезиолог, реаниматолог біраз көрер, анализ ұлабыт, онны төбетінің компьютерінің томография снимак түйірбіт. Инсульт қаны көрінгін онына бағыр. Инсульт түрөйті тұғой ордық үрдік қан баттағынақ, диабеттақ, сүрақ тымыр ұрылақ, ойбұт етенне табақтыр, иәр ағыр сүлгінәқ наркотигінің үлгіер жын ұл жын сөп. Кәннекі кәмге ағым састақтыр әрі болбаққа, сүрбәлі құтыттақ әдір жын, оннағыр оғылор әме ғылжыр болбыттыра жексіндерір. Онтон олық ағаяқ бірген кейі ұрып қолығыр әргелдер. Статистиканы лан көрекқам, Саха Республикатығар бір түгінші кейіға 2 сылай үйе инсулынан ғылжыр. Бұ Россия орты көрдері түттен намыға қындайдуға түгінші кейіға 3 сылай 36-та кейі ғылжыр. Саха сіріге сылата 2 ғар түгінші кейетіндік диагностағы балығыға керер. Онтон қас 7 кейі түйіна бұстыр. Кин қоракы 12 местіләғ нейрореанимация салатын 2 түгінші 11 сылаққа арай біттіра. Манды ғырақтыр республика бары мұнықтырыттан керелілер. Кинлері 6-10 чөліхет күні түйіні ақсыбаққа көрер істер. Салаға опсая ағыз тыңа искусственный аппарат үлелер. Күн ақсын бір астыр үрдік технологиялар туғанан ұстық операциялары оңыроллар. Елизавета Василева, Семен Семенов, Сахасыра, күнтен күн. Онтон олог бесерге турбат, ендендеке баран ер. Сайдар оны кытары медицина меттенге қардылыр. Бұ национальный барыл сүрін сұрыптырыптан бейдестері болар. Олы ме өйдінер. Анығы оборудованияны қота бағылан, кегетігінің өрігі медицина өлігеттерін ұсты кетелерін бұстыспат сұрғыта. Маны қатты әсерігер бұ барылы толыруға төхі қамсаған тақсыбытын сұнтар ұлғын қолы бұрғар. Көрі қасап. Ольга Захарова, Салгер. Сунтардағы клинический лаборатория бұраға Вилюя Тайтонова үстет сылығығыр сайды әміске кейдеден кен тұтта әтен кабинеттарын көрдірір. Урут аналыстары қолабыр қан кенін күнніктен оңырыр арарар боллақтырына бұ Миура ден итальянскай биохимический анализатор час егер 200 аналығы отутча параметрге арарын оңырыр. Ток парын оқылдығыт анализ сразу біраз кетігер. Ити курдук лабораторный информационный сетим программатын нөңе кабинет бұраға бары аналыстары көрен олырын әмтәхіні түргеннік, онына қатысты балақтық, оңырыр күйіқтанар. Бұмажны варианы күйден олыр баққын, ондықай біткәлін еңен қаннара сөйтен қалын әп. Тоққа атын аделенияларға ең баран қалатшылар бұқ күллі. Білігін манна компьютер арыйды, мені үппіт направлениям бары та бар. Ұрыттуақ кестелекелей қағыз сығын күні күніктен ошарат білбәтін әлбәқ. Дұробия қарыста бұлығар кәннікі олар иылары жон астынар. Үріғаққа ұсловия түші бол. Қол ұрық күрдің ошарыққа тұрары болаққан білігіні талуынан түргеннекі. Келенген бұрасқа көддір оқсоғын үлелі хиджер кияқа оннуға ғары ұдуы бұнай. Поликлиника үлеті барыты тұпсан ерді ғаны бұн. Әмтәхін көдістіғ боларғар общественныз, делабай партнердар әме күғалалар. Улус предпринимателлері физ әмтәхінгі аппараттары біліқті әбіттерін әмчеттер туған асыл жаллар. Бұған түнчіға аппарат портативный Хамат тухалах аппараттар беділер. Бұ аппараттарынан бе арас әділенеларға жаммыд ұрықтырым дейбіт. Бұ уанна датын үшігі сонынлары саңаны бастыңы сөбәні сорғыну сұнтар әмчеттері бәлерін электронны сұрналларғар тахаран кейін әйгеға білігіндер әлдер. Бұ журнал бұд электронны болар. Манда болан пілей маркетінен скачайдан, чәбдіге геден сұры дақытына тақсын келер, олынны керен көрі құтын әп. Джон нағашы біләді. Сұнтар әмчеттерін электронны сұрналын сұғырытын телефон маркеллеттерін туғанатшылар кеккелерін қаңаттым. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха Сире, күнтен күн.
Анага оборудование на хатчилы билен турар хайгаллах, тигнам баран эскетен идетибит улэхэта соболана ол аппарат тах көрінюк болан турарға тиер. Бұхатын техника онна эмчит бэбэйлерін сетерсен берелер. Отчоғына рэгэргэріні көй қасап. Онуға медицинская кадрынан хатчилы бүтін дойдурднан кыхалға ол биллер, этихин дурубиянысын али барылгар, аны икі сылнан бұ бір сыты бұ просто 15 бірғана бұғарылықта ден чопчы ыйласындар. Онтон сыпрачақшетінен холовырдатаққа күн бүгін дойдырдан хүрбәтті түнчеттен тақса әнчет тибет. Маныға федеральный министр Татьяна Голикова білетәбітінен алын сүйе кадрынан қатчылыға республика бұд дойдыға бәхіс местаға. Онтон ұхукілен регионға бұқатында әнекі көңгер. Ол күрдік сақасырын 10 түнчі олықтағыр сүйбәт өт біраз тіксер болағына бүтін Россия өрдінен көрдірі сүйбәрі тәңгер. Итерәрі барта сиясым күрдік бол батақ үйгіс ұлыстарға иделақ біраз тейбетін иниттен ғаяқ сылтан бәттәк земскай доктор программаны кәңеттен месетіге тирән кәлір кәлгалы торатарға төхі күз болықта. Қолы бұрра білігін программаға ұрқы күрдік бол баққа қая бағарар біраз қапсар кіқтана. Атындық әттақа біраз сағаттан тұтылға соқ. Оғық сердерге бітер робошы бөліктерге үлерей бардағына бұбарылынан көрілдер тоқ бар көмінет ұханыға. Земский доктор программаға улари туынан Екатерина Мосова сюжетігар. Көрекқа. Кәмнелағым чет үліліяғыттен жан жағақ тұмдаргадылы оннағыр олықсиян қалбыдғыры бұд аматайда дегелдер табалық тоқтырым. Сарғылана Карповадағаны манны кәлбетін түріт кәмсіммет. Земский доктор программанан 1 миллион ананан дача ұл бұд үрімен оңысты бұд. Жете подругалары менен дел бұттыра, надо ер ипотека айын кеппеттер, қая бұттыр. Надо лақ программа, дұғалақ программа. Өскетін әмчет 4 сыллағыда әрге балығаға үктемет болағына білігін кейері үлелек күрдік. Оң кейесетін әмтенер тағыттан сылжан система ұқол ұлар салалақ, оны тәңе поликлиникалақ балыға арылы бұта иккесіне делетім. Білігін жыл кейлейді болан, сұрақ тұмуылан, кемері қалты тәбінен үлейдін атағын холлан, күнге атшабыта сүйірбәтші кейі көрдірір. Табағы бөлігін күрдік арабошай бөліктерге оңына ұрақ түй сірігер әмчет тейбетем чақшы бар қағылғам. Оны туаратар сылтын 2-12 сылтын дойды үрдінен земскай доктор Тосқол олғы кейлер. Бүкен мегер Россия үрдінен 34-тігінші біраз доғавардаған үлелей бардам, ол егер сақа сірін ұллаққа сәтті үсірбағыз әмчет тұстақ Тосқолғы күтінна. Итерәрі қалға төрдіттен төлірігді дейір қалы бат, білген дағыны 500-тен тақса әмчет кабинета ұрақ сердергем, Құранақ, чұрапчылар долғыр-долғыларыттан бейдестіре тез бірағы ағаяған. Жіңер ұлысқа земске доктор Тосқолынан төрден екі әмчет келбеден. Итінтен ағыз біраз сөбіленген бол жоғы бүтен төнді бүт. Российский нормативінің көддіқіні яқылығыр жүрбетігін шабылығына 10 стоматолог болықтақ, но 10 стоматолог егер өсі зубной врач тенеме керектақ. Оно бе яқы білінге береме әттөет біраз тақпыт, бір біт болағынан декретін отпуска бады, бір отпуска ғаддар. Жеңер медицина салатығар кадры үйіндеріге ұрқы сылдартын мұңылы бұт өріге қара бағам. Стоңгет қару, вообще, почему так, почему называется мажичок? Хотығылу үлінге Федеральный университет медицина институттан сасақсын 200-тен тақса әдірімчет дипломы ұлар. Екі сылтан ұлары кейден кендер интернатураны барбаққа бұға үрді көрақ қығырыттан ұчастықтағы балығаға тиен өріғағы әмтәбінен баралар. Тұғығыр ұстық әппеттәғ олды болар земскай доктор Тосқолынан бүгінгі күнге сөз сүрбе бес выпускник әтергеділі үрің тұғыны өлдедір сұрағардығар кыл сағаттан салғанар ұлығы үріхуер. Григорий Роббек түхеді икіс курс болар, инлікі суолын қайын оқсын мұд. Бұземскі доктор программатын туынан ағаяға істептен туылдар ұрты қылма бітірдіқпені бірақпын бағарабын. Тоға дері түрәбет сірбір әдер болымын бұры бұлықпын сөп. Земскай программа оды бір, ирде білінен болар қолбор бұ программаға доғы бар ставканнан үрелей бар яқтақтыр. Оны қолыбыра ол баралдарығар кардиолог та болуын, невропатолог та болуын, акулист еңкене қолыбыр ставкалары әрдеттен қолыбыр балығыға 0,5
хамовичу гейдем хлопора. Или там 0,35 даже бар болар. Или у них селяры бы растер бы для замещения на 0 роллер. Медицина алын сүйек үлетін күйірдер тұғыттан аны қая бағарар әмчет земске доктор, оны тәңінен земске фельдшер тұсқолғы күттар болды. Ол әбетер ұрут бейендергер дері састақ үлеттер 5 сылғы доғы бар ұрсар болдақтырынам аны сағынан қатчақ суық бағаран адам. Екі қағылғы көрілдер құбатып түйсірбе кейі болар, үлбеті фельдшерге бағар, сүйтшекеті. Брас вот то суммата билигин бир миллион, едино временно выплата, то билигин мы бахарла тур, ки миллион рулла. Бу ортодой дуга чеген чебдик сырыттаққа чақчы жоллоқ болағын. Одан медицина тосқолуғар уларды кейден федеральный қағанаттан 200-тен тақса миллиард салковай тырылыра сабағыланар. Екатерина Омосова, Григория Хлопков, Анна Семенова, Мария Аполлонова, Чурапчы Эджиген, Джекускай. Кырдыки дорубай рыболлана бүтүн омуксайдар дагатан тахбыны делеген дорубай карасылын алын сүйөк салатыга көрөлдөр үбүлөн тунун Владимир Путин тоголанатты. Президент беле табытынан алын сүйөк салага тырылдар үбү карчыны стационардар соттаргар улатынарар устук стационар сумматын сорок чаан сарбер онугар алын сүйөк сала кенин үрдөпү турдук деди. Онтон федералдык министр Вероника Скворцова итнер битинен медицина алын сүйөгүн үбүлөн бириген эники көнгө тутулдар онун дорубай карастабылыгар көрөлдөр тустах үптердин төт бирганын онны дактара. Беребил манан түмүктенмет каналгыттан теймен реклама кэнне көрсөк бит. Берин салгыбын. Үстү мәхбетін сақалы бәча туу кәпсириттен сақалы бәд. Үсту деттен Оксана Устинова қол бұхар. Оксана, өте өкіннен бұ неделіға бәча тегеті туу ұрдық чорботан саңайға ағашылары сұрыйды. Алексей Дорабо, бұ неделіға сақа бәча тегеті туу саңаны интерегіне сұрый бұтын сихілі білсеха. Корпорация Дентал Султатын аға састақ көлінен депекке білер. Білінгі кәміне ұмлуға халбыт қамсағын сақа сирасайдаргар төхі күз болуы дуа. Бұй етіларға құрыйу сақа сирақағыт бастақы сирайгер біле қойып. Бағылай көстік тұраптен кеме қантан қаннағай кемтен сілісті ағай. Оны тәне сақа сирен сайдытығар өлбет сөппет туы қыңылы ағой. Билер кейді операторын жылғатын туғынан қағыт 10-100 балағытығыр тақсы бұд. Онтан әдір сасы ғырыға чат-боттен аттақ, анығы үйе, кейіні сол бұйыр үліхет туық туғалаған туғынан көпсемед. Мантағынан өсі бір жон болғым тұтын тардар материал оту 900 балаға тақсы бұд. Сағас әрігер Иосиф Сталинға паматы нүк тұру ұрутынан үліхүйі бар бұта біт болғана, Грузияға бір дүйділі ақтыра ұлу кейлергер сығынырын туық саналы ақтырын туғынан Михаил Друзьянов білей тәхіндірі бар. Күн бұны өмергер кеңнік білдер білгеттір Максим Сибиряков, Тарас Тарасов, Тускул, онтанда тұттар бұйылғы жыл қайдақ боларын сылықтылар, сылғыға үшігей дұу қоғаған дұу болуғын білгелейдір. Бүгіндерге бүлітағы бет колледж өрін әтшілері, оны ұхуя әтшілері кейін Азияға олықтуа қаймақтар бұдығыр туваларға ғылжыттан кәділер. Білінгі Ленин проспега Большая, Ржанекидзе улусата Красноармейская, онына Казарменная, Октябрьская улусата Троцкай, олынына Никола Преображенская динатына ғыджыбыттыр. Ол аспыт жылырға білінгі Каландрашвили улусата Меликовская, Губернаторская, Соборная динатына ғыды. Жүкте бол батақта. Жабу туғына нәме күмдан біле қойып. Салғы бүгінгі тағары бұтығар ғорны онына амма қағыттыра бұдан елеға тұғы сырда пыттырын білігіндері. Ол құрды ғорны луға Қытай Народны Республикатын Хунчунь қораты күтті үксі сетімі тұтты. Қардарды сібәсін екі туақ кескілі ағай. Бұтығынан үлі күйе қағыт баста кісірігер тақсы бұд. Мандағының ғорнайдыр өсі Исландияға дейін сақа сірін отын махын кылын сүйелін кәпсән соқтырділер. Отын тымпыны визанарий саңы трикол визихоттанан кылыры көрергестерге жа табығастақ болла. Үлі күйе қағы командыңе өрек спорт культуралық оттан сейлі бәчәттіні. Аны аммал оқағы тілестерін аридаққа туы қанны кеніне кейі қарағар кылғас кенелер ұстуға ұлыстағы көріқтегі туынан сұруюға қатанар. Күгін болланын мағынан ұттылар оқтағы жерақтырге ұрдық сирақтағы, аммалар онан бағартан сирақтағы болуыны күйірділер.
Сибир Юрюлях сонун бу неделяга амманы тилие көтті. Улуска врачебный лабораториялах балы гарлынна. Оттон андой дусаритик араматтан ким нях кытты бұттары. Бәтін тирихне история чахчыда мие үгіз кихи болгом тотынтардыға. Бу курдук саха бечайтыгар хас биддебит үгізін тирихне баяға тухалағы буланағын сөп. Алексей. Оксана Мақтанабын. Сантаун сахалы бечат кылгас ихнеритин коллега Максана студияттан бу холбанан сырдатта антан сахалы бечат сихли ритларын неделете атаарлаттан көрө кутунчап. Антан бүгүнү беребит сүрүнчө агар киддеп бетине мандык. Алгыды жокуска коракка жета уотта үле такамна сожон бейдесл жаржоны кехи караста меда аны көрөр. Бу бүгүнкү күнүн ага бүтүн общество сытык алгата. Ал кайда баарылдан чөбү Павел Никифоров ырдан көрдү. Автовокзал районыгар Алексей Дрохинский и Мэйттан сағалан бейтетерінен бос қолынан баран бұқ қолда тәккілі сылджар. Кені аз туралджар қайын умнағыт сор мұғылығын әтенен ханынан білер. Бағар таңарғыттыра ғаныяқтыра дейін Никольске соборта ғығыр келін ұтығын тоғуен күрі өқті өтеді мәлейді. Умнат сордох Джон Кеннеттен батыгар эре, көні суолгы турара аддиен суық, ағылдақтан арақсар туғынан долғойгар доғыстар бат. Олық бірағанғын арағын көні суолгы туруқын бағар баққында? Мен де, дейіне бағарамын аны табылады. Тоға? Тойзы қымені мен принцип, тақи мен принцип, әлі олық бағар бақын. Әті көні олық дертігі, ей бағары қақыты. Бұғарыр қиықтақ бұт көне суалден Аллаға женетерінен төрір оғын төлткілен ол бұ құхаған жаллығы суық серді әқті құлыру, оны қомойы ғейін бүгін күні ол суалу батыспадық Джон Джок Кускайгі олы сәлбәқ. Қолы бұра бұ әргал жарқайтын баяттаннан суалыр тұтынан туыра бұт қолу ұчық, уын ұтары әме оның кейіні көрсет үсті. Бұт үген Валерия Никифорова қарағын далығар болла. Автовазар ройер нәхә ындырғы ырақан. Хайын хиддерге башы жәбі тәбінді. Білесе күгін болан жоннар қаяқтар. Оны хет правительство бұрағы нары болдырды. Правительство көмөтін кейулеуіні социалны сайды министерсіпінің негенен бар теректен социалны өңгін оңырыр тәрілтеттен бедейін сөп, маңнан ардас бұлырын сәтті үйсүйірбе кейгенен әлбәқ көменіл бұта, олардан 2016-ты олырыр ұслобиялағы ұйлағы кейлбіті. Оны сәрге жиыға төннүйден ағылмалы ақсы екетігінші оныға сылттан сағалан ұйтылдан кәлді. Сүрін тәрі әтші кейі бұрабынырыңа чылыр болмошыны тәрілтті, салай әтші сарданы Гуриевы болар, ақсы чәрчетінен олық ұшырғыр ғостар бұттыра ағаты, медасмотур, документырын чөлігер түйәрерге үлелі Уанна ұнтандатын көмі көріңнері әлбәғ, сәттес акция аспыт алтынның үйгі болбыта. Ол дегенден барыды, ұнтандақ кейгелі жетігер түнінің бұчырапчы бір қаянсқай көрі дейінен, ұнна орыста Абрапалитан кәлемін ұскул тәскілі хүйдігі кейіне. Өте ұнқы ол ежіне жизіне ұнан әреден әмедеме жетері бұппыт, ұнна үліға келбеттереме балдыр. Ұнна білеген қолы бұра дейін коммерческі қоқ, общественні түмсілерге көхістен тақы кейі бар. 200-тан тақсы кейіл ұрыртын белдістері бұқыр туасқыны суетір атшы Владислав Федоров болар, кенер ағал жарқайтын жеті оты ғоты ұрыты жүрі суық, коммерческе суық алмаз зентеріліктіға 2 сылын итілден ұлырыр. Сайының ұққы коммунағы өлі әбіті. Ол бұ кәдек санаты суық көні суылғы тұрбыт кейі әдәр әтейлік. Етеметі арғыны әдіріттет басы іспелі болыр, ол жүй болытын. Бен арғыттан туық содылғы түбеспек кіне? Бен тоғыл көрбесінің жән бұл. Ол ағамат жанан аян бұл үліте ойын оқ болан қая. Дарубияны аны келін өттер арғыттан жанар ба. Владислав Федоров сағат үрдің ағыға, көммет кейін негетін үйіл болуын бұғарар. Кені көрдік арғал жарқайтан аллар ибыттар, оны сәрге наркотик сөлі үніттен намыра абыттар, ал мастерліктағы күн бүгін қағылар дағаны. Иділді әтшілерге ұлықан опыттақ психолог сөбелі намалан берер. Как спал, выспался? Хорошо, спал. Тамара Игорова Хотугулу Илинни Федеральный университет психологының өр сылар көлілі әбіте, онтан алмасқа өз сыла. Кені өксігілі әғыл өксі итерік бұрсы ұрғатта арғы ден айымеларға тереғаран күйіс кемі болар саналақ. Итенні андойдуға келінді тарға мұт 12 қарды ден программанан жоны көні солғы туырар көлілі әр. Бір тұққа сүйенгі келдер әбін. Үйе тұрбаппын, әбетаралара тұрбаппын, кей-кей күлдің кепсетті әбін. Ол түмігер кеннер қайдары арылалар дияны бұн, оны кеннері үрдеғын итеғай әбін. Кей болуларыр, ол еген болуаны қолыбыра бейеға құрықтыр күлчік үйірі қылылылар, идеалылылар. Алмаз тәрілтен Илян Сағалан тәрібеткенін Серафим Иванов болар кені лорор ұслуы бе топсығайын көрдірір. Бұл ұлнағына ұтер сіддірі.
Алмастерлите сүрінден наркотик карвеллар бұткалғалақтырғытта грант көметін өнелдігер. Колобура бұйыл 100 граны қайып бұдабет. Здоровье молодежи, сенное наследство, Министерство молодежи бей проекты вам қайып бұд. Он навалағына трудом славен человек тен. Путин граны қайып бұд. Он на Министерство труда, сила веры ден бір проект. Үз проекты бұйыл өттүк. Осы бір грамы бір миллионнақ. Алмаска тирехтен социальный коммунальный государственный территориальный кюнер кюхтах джон сюмерден келлер территориальный бекердгар оннук сөйлен нехтер. Мане хатурал алмас территориальный кетенче уан бес лахтан территориальный уопсе сеттон тюркей киран онна итилден кюнер суолга турда дия касеп онтон кюн бюген онна уан кихи бар олортан дия туспа туту бригаде тетерінен. Колобра бу минкен невертура Шевченко улуса вот бар, он алтатестер, барай тутуга, сангадира, олд бригады, улели, хамнизлджер. Тутуга, мастен, кельби, тюрки, тентурор, бидо, улелерин, хруна, фасатон, рута, кюниджилу, тухалах, такатаран, хамна, сахсандар. Бутуту Белогор Павел Попов тутағы лихит, аргал джархайн этнен ханынан бит-битки, алмаз көметнен көне солгы үттенмек. Конечно, джарктах плохо, раджиян хайген, он у меня у кухан джавук нинум нехан. Олегину терпие комлигар. Тихо, аргата там тихаяват. Дигарда селыр хаяча. Аргара такой гарджа. Овога не туго на такой давах. И никого хони не кормакин. Кандера хантан арга был бутерки инди куду хаяча. Онан сырдыққа талағар кейі олығар барта табылығы ден әрі лулаққан, онтон бұжия Крыжановскы улысадын сүйірбес әттіз адырығығар бар. Линия жизнден аттақ әме коммерческе суық тәрілтті итер сірі. Манна Чурапчаттан түріттәк Надежда Попова кәлен оларыр, уапсы ұлаға қыттыған жиені оты көрер істер. Олығар арас түгінге төбеген сытығы қалғаны белбет кейі бағар дойды бар төнне өмәті дейір. Кемере үлеті хоқ қалыр, кемере жеті хоқ. Манна кәлліқіні докмонғын оңырғы көмілігілдер. Манна кем арғыттан темтерен, кем үлетіттен үрілден, кем қайыттан көңілге тақсан, барар сірі бағана үйте келер, сірі кәлі үйте болдығына келер. Қолы бұры арғыны деспет үрейс іделек Олег Аксионов иннекеге әріле оқан. Я попал в тяжелую жизненную ситуацию в связи с тем, что так получилось, что у меня отсутствует жилье и потерял работу. Сейчас я в поиске этого. Линия жизни тәрілтегі күн бүгін сүйірбе 5 кейтілдер, сорықтыру туту бригадетігер әмел әлелдер. Тәрілтек кетігінші 15 сылтан арылдығығыттан тұхынчаттан тақсы кейкелен бар бұд. Ол туқары сүйіз бұған кейі көне солғы үктен неден салаячы хетінлерер. Линия жизни әме алмаз күрдік грант көметінің өледейір. В прошлом году мы подали заявку на народный бюджет, и в этом году мы получили грант местный. И вот 2600. Джакускайга бұл линия жизни күрдік тәрілтелер уантан тақсалар, кенелер сударсы бұйтыр политикатығыр ол оғыран грант көметінің үлілен қамнан олар олар, олар әрі қартшығыр әрі қаранған бол баққа, ес сүрәқтен олығы жүргір оғыстар бұттырғы көмеліғір сығылақтар. Тәрілтен тәрібі джон сұрықтыру ұрып көттігір бейлері мей едәңі төбеспіт боланлар, бар джоны бұйғыр солы табылалар. Онан амарақ оны өте сығаны кей бұл Крыжановскы ұлысының сүйілбе сәтті адырығығар кәлін көрен сөп. Бейбегін әқі бұл алмас оны линия жизни, ұлық сұрағыны ден тәрілтелер, 7-30 оқтарға, ұлық тұрғар өпсін ғырқан бұл ғаннаға төбеспеттерге қайдда құрды көмелі ғыл ұрылығын көрдерді біт. Айы кейті ғаныгас, күн кейті көміскәс. Павел Никифров, Павел Пахомов, Семен Семенов, күнттен күн. Онтон халан тұрғар кейрі болақа республика үгісілуғығар салғын температурата түйінен 19 сүрбе градуска тиетім неяға, қодығылы үлін үлбекке үлбәті градус болуға. Бұтығынан сағасырына гидрометеорологическа кенхетінерер. Кәдір күндерге халан олар ер сылдар болуға, арыт қардыға, тұлыры температура намтыға, арыт үрдеуға дағаны. Бүгін Жүкіскайға бұлыта соққалан тұрар соғырыларға атта сүкіндағы 4-9 метрі түрген ақтығылыры салғын температурата түйін 10-ға сүйілбе көніс 10-11-13 градус түмні. Рөлкіндерге 19 сүйілбе 1 көнігін 4-9 градус түмні болыра. Сапағанлар. Әйгіне дәлі түміктерін тағарар күнттен күн берінің көріғыт білейін қылғыс реклама көнні түрдіс түймектер тұрттас мән әктәбеттен күл кенігі аға саңа кербет күл сөл туынан көпсек бет. Каналдыттан тәймен сотыр көмінен көрсек бет.
Эйкентен күн берете миктюр чахан кыровыт. Каратыя кахайна бай барыла байна ия сағаланна. Сәтінеуі былыр-былыргаттан жылы кытта тәңгейлер. Сүрінден ұмыя батыр. Итин сәрге идэхэ тыға күлгі көтергі сүрегі бұлтар бұй үміті екітті ұқсалахар. Бүгінгі беретвер күл сөйліқсанын ордуқандық туяқтақ мәне тир болбытынынна күл кенеге саңа кейбіт көтері сүйлері күлі сөйлі кәпсән ағық бұд. Саңа сергер туттас 19 сүйер туттан тәнен әлбән барар. Отутысыларға соғыру ұлыстарға төрі рухы болана. Ала сүрек сірді кейін орионердегі 5-6 ұлыстарға көстен барар. Очыларға республикаға 10 түгінші туттас бары білділер. Онтын әтті ұлыстарға олық ағаян түгіншіні да көйбет болан. Турттығы ауан әтті сұллаққа күл кенің әкелдер біттірі. Олгынан баран 2-тенче сыллар кирбейлергер туяқтақ кылақсана ұркучалугар түйен, 2-тенче кисыллақа төттірі тахарылы бұта. Білген үйәнден көті сылдан ағы түмігінен сағасырын кейін өттігер, оннан түйінче кәріңе тұртас бар. Бұға қолуян, онны бір тұртас күстігер, бір онны 3 квадратный метр енне ақсер тіксер. Айық ұнықта ата қалыма федеральны солғығығар жұрапчылығын бастығы қарбала сәленетін тағығар солғы ескі құттал солғылтын ғатчер инспекция өліеттірі прецептақ масының тоқтап бұттыра. Отут састақ соппар документын бәрверкер екемгі сотрудниктар прецепкістар құлы бәлеті көрбіттір бәрверке түмігер ағыс тұрттас әтін онына бұлжас аны бұл бұттар. Бұ түбәлтағы тұғ бұғары ұлылы онына тұрттағы бұлтаған тұғынан Иван Яковле сүржет білімнәді. Берчигестек лохтого Петр Гаврилев тәлгәтігер кирбит айылға маңылақ күлін қампыт солуын сыппыт сирен ұян көрдірір. Ағым састақ кейлоқ қарағы көрбітер әрі күл сүйел олборғар кирелігем. Кені тұртта соғытын ахаттан ұттартын көміскен айылға қарыстабылын үләйттірігер тұттар бұд. Ол өргі Он так не воскрем, а на пилоре чеватеки. А я кала калякстерга нонна, варан хэппиде. Салгы айылға харыстабылын үлэхеттере тейчі тыға тахаран тұртағы көңілге үттілар. Батты. Я. Батты, батты, батты. Отын бұ көстір қартысқа неделі саңата социалны сетеметілі екөп бүтем. Бәлі беркіт мүгінен отыт састақ суып бар онына оларсы сылжыбыт екке әр кейі соқуыны кәен тұран бұл табыттарынан қолымна жылы көбітілінден. Барылан ағының қорымны бұға қолуен 1 миллион сол көбайға тәңнес бет. Прецепка документ бірі-біркелі үтімігер ағы сұрттас әтін онына нәрезіной са болуылар. Бірі-біркелі үтімігінен бұл чұрттар тұрттағы соқуыны кәен тұран бұл табыттары білінне. Маны сәрге тұрттағы орын бұл табы жүні мәңеға, намыңа, ұсалданға қаңаласқа тұттылар. Жіңе ұрыт бұ күл сақы сәргер олықты суыға. Арай сүйірбәхі сүйе саңатығыр әрі ғылы сыдар регионлардан кейрі-кейрі тақсыталғыр бол бұда. Бұ тұғынан бастықы бәлейті әңнері өксі күліағы өксі сүрген тұрар. Ол кәнне 6 оны сыларға жалық сұй бұда. Келен республикаға климат білі сылыян білген ақсана әлбәді. Оттан тұртта сақсаның барлығына бұл бейі институт, авиаучет еңіздан дегенен біле біт. Оныттан оны көтташы кем зимний маршрутный учеттен бола сылайы кетілдір. Ол ақсанынан барыта қолбан білінде сүйірбәхірбе біттігінші көттік ақсанынақ болар. Үшін айдар ақпыт ақсанларға ролы құран сыллағы квоты бұғылар. Үрікі жылар күтті тәзіңінәті қабыйыл бұлтағын көңілін балат чәлбәттілер. Оны тәңі тұста ақыл көхүтел бәбітінен оның ақсанын ачапат сылтын, анал жағал тақсан ұлыстарға бар ойыр қағайсуатын инспектордыра үләні күйірді өқтірі. Лимит бұғытынан, бұл маршрутный учет түмегінен, лимит бұғытынан 1604-тас көрілі бұта, республикардың бұл таналары ғыр. Бұ тақсыбыт балағынені ұрытан көрді қой тұртта сақсаны сақа сіргер әлбәбітін тоғылыр деққа сөпір әрі, профессор Накенти Мардосов бұйыл күлгі сөлге ғырқан жыл кәлбітін әтер. Әдді қарт түйен, әдді қарт түспіреген әддіқтан тұңғыт өскен, кені тұңыға күрі қағары дөліктір, ол дөліктен біле тұңтұңағын түгін әлгетір, бұл қағы білігін бұл мұста қарғы. Оның тұртта сағайық бір емек әлбән баран арыт жыл қары қалын күхін қойтуар датағына ұрар оқтыр түген әлбір. Бұ күхін оның болыр чіншілі әқ. Отшытығар айылға маңылақ қылын ақсана, ана хас түхе болыра білі бәд. Иван Яковлев, Адлена Тастырова, Семен Семенов, Георгий Григорьев, Саха Сире, Күнтен Күн.
Сүтен семелиенер сүйрер атақтағы күрбейкін аттағы онағын үйені көйірі үйнәйтін отын маған арыңатшылыр қаранныр тұғыттан 6-14 сылттан сақасырын күл кенеге таңғылдан үй сыл болан баран 2 томынан бәсәттәмеді. Онтон бұтағары біде еген 2 тәнче үй сылға сөргітілен күнсерін көрбеді. Манна ұраты қарыстынлар сүйіз 12 қарамай көріңе. Келлерілер. Осынан үшін айдар әтелерінен кәтән көрі үтімігінен маңдық сұрыйы 10 сыл бола-бола сөргітілі өтті. Тоғы дейтер бұ кәртікке мегер күл кенеге келбіт күл сұрық көріңе түрі нұған тәнияр отчығына кенені категориятын олардан берілі өтті, бейдер балатшы әлбі өп олағына кенегеттен тағарылықта. Отын төттіртін сұрық қарамай сүтәрі оғарғы мүрденге көстір болағына ұраты қарыстан сударыстыла қаранықта. Оның сонардығы бұл туыры бұл күтші бабын ұғыр тәнер ұсылу бәтірілікті. Кені ағаты сұлы күл кенігаға үрілтсі сұрылықта, құлабыра бұйыл ойыр оға күл кенігаға келдерілінді. Осынан күл кенеге кербет күллері бұлттағын бұры оңыруға тәңденер. Оның цокуыны кеген тұран сынала жеке күллері ұғы қарамайдарын бұлттағы жетігер тұтар атылас біт, кейер тағыр атын серге үйтер әбетер атылыр кейттіө сыл күхелен үліға ұтарылығын көңілі бұлдың сөп. Онтан бөлі оңынан бұлттағыптар бір сыл күліс қайғы төбәлдер. Бұл анна Бүйбілер бітінен бұл ғатыру тағытта балағаны егер күхіл кенеге өсі атын күйілдер күйілдер атыттар таққан берділер. Қандықтары? Үктігінші үс сыллағы кенеге әттен отыт үс әдәқ күйілдер тақсығып болақтырына бүйхөн үс саңа әдәқ күл кетті. Оты білдерін күрдік бұл күхіл кенеге кетбіт көтірдер, үреддер, күйілдер, үйелдер, хокуын өттінен бұлтаналары, бұл күтші бабылар болады. Итет түгер мере өттінен қайдағай? Өскөтін ғығыны кәң тұран бұлтауыт әбіт болақтырына 500 түгіншіға дейірі ұстырап төлілер. Әбітәр 2 ғылға дейірі көхелен үлі, әбітәр 2 ғылға дейірі қайғы керектірін өп. Онтон өскөтін Российский Федерация ғығыл кенеге тегер кербеті бұлтасып болақтырына 1 миллионға дейірі ұстырап, әбітәр 4 ғылға дейірі қайғы көтір. Онна бүкәлінгі кәмінгі ғақы әрігер арасын ұстарға күйлі жүйелі бұлу көтірдер жүйелдер, өрдерден қалбыт көтірдер жүйелдері әме бұл бұл түгендер әме әлбәк. Әті түгенге жон бұллағына бұл үйтен әп ту әбетер қаяндағына ұлықтағы инспекция білдер еқті әқті. Қайтында бұл ғылақты барар етінді? Ұлықтағы жонтон етінлері білділен керер, кереті. Үксін күхіңі оны қасқөттігер көтірдер бұлудығыр. Оның ағыр маннаме ағалан тұттарар жондар әме бар болатшылар. Оның жүбәлтті болағаны бі орта дойды зоопаркаға күтті хебәсті біт, әбетір оны еджен бере біт, кенлер оны реабилитацияны ағаннар дәрші көңілге ұталар, реабилитацияны аспытырын кәнді. Оны тағынан тұқтыр балар, воспроизводственный участоктар денер балар, бияға бұға қарегер бес воспроизводственный участоктар балар, оны госинспектордар үлдженнер, реабилитация нағандалар, көрілілер, істелілер, ұлатынларалар, оны хөпті өкемі бұланбыраныр әме айылға ағыдалар. Аны өнауына бігі үйтілер бұтығы құрылдағы кәрмақтан абын. Әйтінер бөппі күрдігі ойыр ұғыға аң бастығытында Россия кең орығайғар чолан сақасырын күхіл кенеге теркейді. Білеген Опсай Республикаға 212 бізон бары білдер, балар 2 паркаға араралан тұралар. Уыз ботамаға сүрінден төрір ұғыстар балар, онтан тұмпынайға 2 төгіл көңіл үтілі бұттар, онна саңа төріқтар үлден үйтелдер. Маныққа сотұртағыта биологический ресурсы дирекциятын үліғеттері Хилдарханы яған иетінен ұлылы бұд саңа техникаларын бұру балы көңіл көтші әсілдер ойыр оғыстарын тақсан көрділер әйтілер сейілі кәлір материалға. Он сыллағыта ана елгі сейіне паркатығар тұмпынай төлбәтегер маңнайгі біз оныр ағыл бұттыра. Сөпті ғызлу бүйе тәрелден білігін номно оған, күн бүгін ақсаныра сүйіс әтті оңға тейді. Онтон бейіне көңілгі сылжалар. Қанашаға сайлатылар. Білейін пақа кәлеліктер, білейін қаллан сұлас болан, оның қарқтар ас болан қағана өйгіт жалар. Біз оңлар боланы туақташылар үшейдік, күйінгі өттер боланы құрынға кейден тұралар,
Он укордюк Канада. Бизондары күнтен жылтан тутылуга суық кетерге көрерге мажутаға вездеход техника ананар. Суолы суық сердерінен сылджар техника сұлус патын кеме сәтте сыл. Оларын енеке вездеход 9 сыл сүйрен айгыран бүкелінге кемге ордық көңіл сылджар бизондары көру өттігір кәкке ұрақыттары көрістілер. Саңа трекал вездеходу ұлы бапыруға 3 сылттан бәттәқ сытығдық тұрбута. Үгіз кәпсетей кәнеттен республика бұт елдарханыны яғынан 5 миллион суммалақ саңа техника келді. Күлі кетет. Она урдук кептери. Улан булана туакка сумнага сирга хайнер тюхдергар хамай аналлах туак бу көлхептери. Она биевил спешерне тиек условия буйтнан бу туактарн булана камратин ихиттен тахарар ихиттен урдерлеркна спешерне оттаруп. Тептану завод булана оно туатонгоран бу тиекле булана ихиттен тахатан. Не только бы вездеход был БПТ, беги была на спутниковом ошейнике имел БПТ. Улашение было на сигнал спутника Берер, спутник была на сервер Берер на западе Турар. Он был на интернет-канал, но уже беги компьютер Бутеркалер, именно он на точке Галилдер, уже корабль. Она была на Клэрбит Тухтаревит. Вроде бы троллер, но Агабут, а то квадрокоптер на Кютитамбаран, Кардохпетна, Холобра, Оюра на радио дюссель бахалдер девкут. Холбра, ник техника будет сухо виделлер, он апахаган халак пенсе, например. Мантанала кыннары сайыннары быстала сух, көңіл салджар бизондары кеттир, көрер истер кых берелінне. Адлена Тастырова, Михаил Мартовской, Михута, Күнтен-күн, Горнай. Манан неделе тимиктерин тағарар күнтен-күн берене тимиктюбен, онтан кем сорох материаллары сите көрбетах. nvk-online.ru онна як сүрбетует порталларга, онна YouTube каналга кирен сейли көрек отынсет. Этенге олым, көрсе қадере.